شو ما الحلقة أكتر شو ما الحلقة أكتر هينا خيور إني أنت أبي أكبر حال هالشيطين وخادر شو دريا حال هالشيطين وخادر تيلوش لا حلوز وغاش حلوز أجر هالباور وتيجي حل تيلوش خادر تأكل الناس تري يعني يو من يوه يوه ده شو كذا يعني ور شو تيلوش شو شو كذا يعني ور أكسا تك حلقة أكتر والله كانه تيرت بريغادير و رواتي ار ورس حتى بين تو زدراستي ار سوق زدراستي ار واس ويزوايت اسنو كي كالخوازيا اي اي اشو بيدي تام ويزوايت ار اس شو تصير ان شاء الله ددو قولا ددو ابيش ميتش اياقا بيش اياقا ما تجيتش بيش اياقا راس بيش شان كوارتير حياه Ах, асинок, ака, что? Правление, я. Куда ты, я? Чин, ваш дуон. Чува, метик, юон. Огород, юон. Немедленно быстр отпускаю домой. Я здесь, я здесь, я здесь, я здесь. Приздеятели, юртез. Со халка, че же, хайнти, я гуот, халка, че, цар. Цагиктер, огород, даю. Хальки. А девятого мая, девятого... Ищи хозяин, мич бахар. Хачину чуиныш, мич бахар. Хачину чуиныш, мич бахар. Чучу эш бы. Чучу эш, ищи хозяин. Со юртик вал халву, а ты ери цак муатыш. Вас можно ера, что можно ера. Это говорят, ваш бывший дом ера, то есть там кое-что материнское находится ера, что. Что не она, что дихал хамажи, чучу ера. А что воли, хаджи ер, сад, а чего? Хоть ночевать не проходи ер, обедать ты сюда проходи ер. А, гилку тоже ер? Я, а дом, а семья цапаша вадал дом ер, цирвач, хэта дать ер. Кой са дать чаши? Двух са дать ер, хэвэдя дать, свой дом будешь, ахо гуа ер. Цар ер, цирт малвал чу ер. Эй, لازم خلق محمدو دواتو اقواش او دواتو ماي مش يو سبريا كازاستان احط اواش دينا نانا خوري علي لوشتر دينا ني داست دا دا توجت سوغين دينا ني حوق اور كيرت و سوق وديوز بسك دينا ني بات حوت اخ دا ديونا او دوال سو اقواش جاي Дорогие вокзалы, я-то, баж, нахбу. Цеба арбой. 500-600 метр, гле, эгвачиш. Цеба, бах, ты же. Соуцин. Нахбаж, дорогие, адам, ты даж. А тхайюртер, я рассаля, тхайюртер, бар. Сохвало же, але, лей, Кавказ, я сагуа. А ты бой, тхубар, ишь так. Ах, але, але, халдак, это вах, ты есть, я рассадучи, ты есть Кавказ, мишки, ах, ما لسا جوزيه ودي سلح له يقريه ما قصدي اه جوزيه ودي عشان يقول كذا لا هو سوتيك ده شو هن سال